Dim ond ers yn weddol ddiweddar mae'r enw Porth Madog wedi ymddangos ar 'yn mapia, diolch i William Madocks a'i gob, achos cyn hynny, fama o'dd prif borthladd yr ardal, Borth y Gest. Sa'r lle 'ma'n berwi efo prysurdeb, llonga'n cael eu hadeiladu ar hyd y glanna 'ma, mynd a dŵad o'r môr mawr, a phobol leol yn gwneud bywoliaeth drw dywys teithwyr yn ddiogel ar draws y tywod tuag at Harlech. Ond be am yr enw? Wel, mae'r rhan cynta yn amlwg, er fod Porth yn troi'n Borth achos mae'n debyg mae pawb yn ei adnabod yn lleol fel y Borth, neu'n syml, Borth. Mae gest yn ddiddorol achos hen air Cymraeg am fol ydi gest neu cest. A mae rhai yn deud ei fod yn cyfeirio at y mynydd sydd ger y dre, sef Moel y Gest. Rwan, er mod i yn brwydro'n barhaol yn erbyn y mynydd yma, fedra i'm gweld y tebygrwydd rywsut. Mae 'na ystyr arall fwy credadwy, dwi'n meddwl. Y bol neu'r cest yn yr achos yma ydi'r tir gwlyb corsiog sy'n amgylchynu'r bryn. Mae o'n golygu'r un peth â'r bol yn mhentre Rhos y Bol yn Sir Fôn. Felly, Borth y Gest ydi'r porthladd ger y gors fawr farus. Mae 'na enw arall yn yr ardal heb fod yn bell o Borth y Gest, sy'n cymryd ei enw o ddarn o dir neu o graig penodol. Dyma Bae Carreg Samson. Yn anffodus, dach chi fwy debygol o glywed Samson's Bay neu hyd yn oed Samson's Cove dyddia' yma, ond 'na fo, be' newch chi ynde? Wel, i detha chi be' newch chi, mi gewch chi bwyntio at y garreg yna fynna a deud dyna hi! Carreg Samson! Mae rhai 'di cynnig na Carreg Simsan ydi'r enw gwreiddiol, a fedrwch chi weld pam, fedrwch, achos 'sa chi'm wir isio cysgodi o dan hon mewn storm. Ond wrth droi at lên gwerin Carreg Samson sy'n ymddangos fel yr enw cywir. Cymeriad Beiblaidd ydi Samson, yn enwog am ei gryfder, ond mae o hefyd yn enw ar gymeriadau mewn llên gwerin, rhai yn gewri llythrennol yn rhyfeddol o gry, a mewn un achos, yn sant canoloesol oedd yn medru symud cerrig anfarth efo'i fys bach. Y sôn ydi fod 'na Samson wedi taflu'r garreg yma i'w lleoliad presennol, a ma' honno'n stori sy'n ffitio i batrwm ehangach o chwedla i esbonio pam bo' 'na gerrig anfarth mewn lleoliada annhebygol. Ma' 'na garreg Samson arall ar fynydd Ystum ger Aberdaron efo union yr un stori, ond fod gan honno, meddan nhw, olion bysedd Samson arni. Erbyn heddiw, 'dan ni'n gwybod na rhewlif oedd yn gyfrifol am osod y garreg yn fan hyn. Ond ma'r enw yn esiampl o sut oedd 'yn cyndeidiau neinia ni'n trio gwneud synnwyr o'r byd o'u cwmpas a chreu y straeon 'ma i esbonio pam bod y cerrig anferth 'ma yn bodoli mewn llefydd nad oedden nhw'm i fod. A diolch byth am eu dychymyg a'u dyfeisgarwch nhw, achos mi fysa ni ddipyn tlotach heb enwa' llefydd fel Bae Carreg Samson a Borth y Gest.